Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yine bir kitap alışverişiyle huzurlarınızdayız. Fakat benim için özel bir alışveriş oldu bu. Zira eşimin 40. ay Hediyeleri. hediyeleri. 40. ay dönümü. Evet, 40. ay dönümü hediyeleri. Bakalım 40. ay döneminde ne kadar romantik kitaplar almış bana Çok eşim. romantik. Sırayla başlayalım. Evet. Ama önce şurayı da bir gösterelim. Evet, onu bir anlat Ve aşkım. bu yine bizim için özel bir hediye. Çünkü kanalımızı yani biz 25 kişiyken daha takip etmeye başlayan sevgili Oya'nın, izleyicimizin hediyesi. Geçtiğimiz hafta onunla ve yine çok saygıdeğer arkadaşıyla görüştük. İsmini belki söylemem istemez. O yüzden şu an söylemeyeyim. Ama onlar selam verebilirler. Ve bunu Oya'cığım bize böyle elleriyle örmüş, bize hediye yapmış. Zaten bizi dinlemeye başladığında da örgü örerken dinlemeye başladım demişti. Ta işte nereden nereye 1,5 sene olmuş. Sağ olsun bize bunu yapmış, bunu hediye etti. Bize çok mutlu olduk. Hemen bu videomuzda böyle Evet, koymak göstereyim. istedik. Oyacım selamlar. Selamlar ve çok teşekkürler. Evet. Evet, şimdi kitaplarımıza geçelim. Kitaplarımıza geçelim. Öncelikle güzel bir milliyetçi ideolojinin teorisyenlerinden diyebileceğimiz Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabı var. Genelde milliyetçilikte Ziya Gökalp, ne bileyim Nihal Atsız ya da işte Yusuf Akçura, Gaspıralı İsmail gibi mütefekkirler bilinir. Ahmet Ağaoğlu çok bilinmiyor, bilinmeyenlerden. Ama dedim muhakkak okunması gerekiyor. O yüzden Evet, bunu bir... almışım. Ben de şimdi görüyorum. Ha evet. Onu bilmeyenler için hani biz birbirimize öyle hediye alıyoruz arkadaşlar. Hani eşler Evet. arası hediye alma tüyosu olsun size. Eşim kendine ekliyor, diyor ya diyor alayım mı almayayım mı, sepet hep dolu zaten. Ben diyorum ki al, iyi tamam diyor. Alıyor. Ben ne aldığını bilmiyorum. Kutuyu da bu arada aslında şu an açtık. Kutu çok büyük olduğu için tabii kadraja sığmadığı için koymuyoruz. Ama şu an ben de sizinle birlikte göreceğim. Aslında kendisi de bence unuttu çünkü bir hafta önce sipariş vermişti. Evet. Şu an bizim için de yani ilk kez açıyoruz Evet. kutuyu. Buradan da gene bir tüyo olsun. Eşler arası hediye alma dinamikleri ilişkideki hediye alma dinamikleriyle aynı değildir arkadaşlar. Sakın şey yapmayın. Evet, Onu ayrı bir sevgililik videoda ilişkisiyle hani aynı değil. değildir. Yok. Ben mesela işte yine kendime bir şeyler aldım. Ama eşim aldı. Evet. Bu işler böyle. Çok güzel güneş kremleri aldım. Aa dedim, ne kadar güzel bana hediyeler almışsın. Evet. Yine Türk tarihinde Evet, önemli Bahattin bir Ögel. insan Bahattin Ögel. Türk tarihinin genelde siyasi, ekonomik tarihiyle ilgili kanalda zaten videolar var. Ben de çok okuma yaptım ama kültür tarihine de meraklı bir insan olarak Bahattin Ögel'den tekrar şöyle bir hatırlayalım. Tabii pasajlar okumuştuk, yer yer konuyu nasıl düşündüğünü, neler çalıştığını biliyordum ama şöyle bir derli toplu Bahattin Ögel okuması da sanki güzel olacak gibi. O yüzden onu aldık. İstersen kutuyu böyle koyalım aşkım, kıyamam, zorlanıyorsun. Bir de hastayız biz aynı zamanda arkadaşlar. Bayramı hasta geçiriyoruz maalesef. Evet, maalesef. Bir yandan da tezle uğraşıyoruz. Evet, tezi bitirdim neredeyse. Yorucu bir süreç Bu ayın oluyor sonunda bizim savunmaya gireceğim. Bana şans dileyin, dua edin. Aa, evet, bayramınız mübarek olsun. Bayramı kutlamayı unuttuk. Evet, bayramınız mübarek olsun, iyi bayramlar. Ama videoyu düşünsene, bir yıl sonra izleyen birine çok bir şey ifade etmeye de bilir bayram. Ama biz bunu Kurban Bayramı'nda çekiyoruz. Ama işte biz tatil yapamadığımız için ve kimseyle görüşemediğimiz için bize çok bayram gibi gelmiyor. Evet ya, tatilde Maalesef. neymiş. Yine bir tarihi şahsiyet, popüler tarihçilerimizden Reşat Ekrem Koçu. Tarihten hikayeler, Kızlar Ağası'nın piçi. Ne anlatıyor hiçbir fikrim yok. Sadece aldım. Kız Okuyacağım. çocuğu bana benziyormuş aşkım, baksana. Minik, göbüşlü ve gıdılı. Ay çok tatlıymış. Ben de niye diyorum o kadar tatlı. Sonracıma bir psikoloji kitabı. Alper Hasanoğlu. Aşkın halleri, ikili ilişkilere farklı bir bakış. Alper Hasanoğlu'nun daha önce hiçbir kitabını okumadım. Sadece birkaç galiba videosu düştü önüme. Onları izlerken dedim bu abinin fikirlerine bir bakayım. Yani dediğim gibi ne anlatıyor hiçbir fikrim yok ama beğeneceğimi inanıyorum, düşünüyorum. Kanalımızda sunumunu yaptığımız, daha önceki alışveriş listesinden de aşina olacağınız hocamız
Şaban Ali Düzgün. 2 kitabını birden aldım. Bir de bu sefer şeyle aldım, böyle ciltli aldım. Ciltli aldım. Daha Ciltli almışım. evet, ciltli güzel almış. almış. Evet, eşim ciltli aldı, böyle daha evladiyelik, daha dayanıklı. Seviyorum ciltli kitapları. Otto Yayınları'ndan Aydınlanmanın Keşif Araçları ve Allah, Tabiat ve Tarih Teolojide Yöntem Sorunu. Yani dediğim gibi gene böyle ilahiyatçıdan ziyade teolog gibi yaklaştığı için olaylara ben seviyorum. Eminim güzel kitaplardır. Bu ikisini de okuyacağım. İsterseniz kanalda sunumu da gelir. Onları da bıraktım. Ya ne kadar da çok tarihi kitabı almış benim canım karım bana ya. Osman Turan hocamızın çok sevdiğim bir tarihçidir kendi. Ama niyeyse buraya Ötüken Sosyoloji diye not düşmüş. Bunu sosyoloji kitabı olarak sınıflandırmış. Türkiye'de manevi buhran, din ve laiklik olabilir. Ben Osman Turan'ın hem tarihçiliğini zaten çok seviyorum, hem Türkçesine bayılıyorum. Daha önceki alışveriş videolarında görmüşsünüzdür belki, sahaflardan falan böyle aldığımız kitapları vardı. Onlar yerine artık bunu bulamadım. Bunu da Ötüken Yayınlar basıyor zaten. Gayet güzel. Kesinlikle çok seveceğimi şimdiden düşünüyorum. Çok güzel İnanıyorum. felsefe kitapları almış. Evet, çok güzel felsefe Aferin kitaplar bana. almış. Şöyle hatta seri bir tutalım o zaman. Olur. Çok güzel felsefe kitapları almış hanımı. Ne kadar da zevkli bir Ne kadar da insanım. şanslı bir erkeği. Şöyle tutayım. Ketebeden çok fazla kitap alıyoruz biz. Hani yani çünkü gerçekten güzel. Bazı hocaların bilir. Bazı yayın politikası olur. Ya da bazı yayınladığı insanları sevmeye olabiliriz ama Ketepe'nin genel olarak yayınları çok iyi yani. Hani ben seviyorum. Mecbur alıyorsun o yüzden. Evet, yani basmayan diğerlerinin ayıbı diyelim. Geçelim Yani bence. gerçekten öyle. Büyük Etik, Magna Moralia, Aristoteles'ten, hitabet ve belagat üzerine söylerler. Antifon. Evet, Antifon. Fragmanlar, kişiliği, okulu, öğretisi anlamıyla Pitagoras'ın. Bütün sapkınlıklara reddiye, Hippolitos'tan. Yani bu abileri şimdi tek tek anlatmayayım ama özellikle felsefe tarihinde önemli insanlar. Aristoteles, Amfitron'u zaten bilen biliyor. Pitagoras'ı zaten biliyor. Şu abiyi tam hatırlayamadım. İstersen birer burada yazmışlar ya, buralardan okuyalım. Okuyalım. Mesela Aristoteles, o halde orta olmak ne çok fazla acıya maruz kalmak ne de tümüyle hissizleşmektir. Böyle olduğumuzda iyi durumdayız demektir. Evet. Orta Fikir halde olmak versin iyidir, izleyenlere güzel. de. Evet. Alışveriş videosu olduğu için biliyorum artık, hani liste buradan hazırlayanlar olabiliyor. Antifon, ey yargıçlar, bana acımanızı değil adaleti yerine getirmenizi istiyorum sizden. Kimsenin yaptığı kötülüğü yanına bırakmayan ve doğrunun her yerde aynı olduğuna karar veren sizlere yalvarırım. Böyle boş söz oyunlarına kanmadan, ortadaki gerçekleri göz ardı etmeden adaleti yerine getirin. Güzelmiş. Pitagoras, baygın gözlerini uykuya teslim etme. Gün içinde yaptığın her işi 3 kez gözden geçirmeden neyi yanlış yaptım, neyi başardım, yapmam gereken neyi ihmal ettim. Ha, bir hayat felsefesi şeyleri ya. Evet. Maşallah. Ve son kitap. Sapkınların öğretilerinin kökeni Yunanlıların bilgeliği, filozofların dogmaları, uydurma gizemleri ve astrologların hayal dünyası oluşturur. Bu sebeple önce Yunanların filozoflarının görüşlerini ortaya koymak gerekli gibi görünüyor. Zira bu görüşler sapkınların öğretilerinden daha eskidir ve ilahi olana daha saygılıdır. Güzel kitaplara benziyor. Ne güzel kitaplar almışsın ya. Vallahi ya. Yani işte insanın senin gibi güzel kitap olan bir hanımı olmalı. Yine Ketebe'nin başka bir minyatür serisi arkadaşlar bu. Niye minyatür? Çünkü şöyle ölçü alabilirsiniz. Aynen, şöyle tutarsın. Yani ölçü alabilirsiniz. Benim elim kadar senin elini koy bakayım. Doğru bir ölçü aracı değil, o yüzden kitap koydum işte. Ha, benim elim bu kadar. İşte. Bunlar benim elim kadar. Bunlar değil. Bunlar senin elin, bunlar benim elim kadar. Tamam. Jacques Rancière, duyum sanabilir olanın paylaşımı. Estetik ve siyaset. Rancière'nin birçok kitabını okumuştum. Çok da severek okumuştum. Böyle herhalde küçük bir makalesini kitap haline getirmişler. Bence gayet güzel olmuş. Tipi de zaten tam çok sevdiğim bir Cicero'na benziyormuş tipi. Evet, çok benziyormuş. Tam benim kapağa koyacağım bir tip. Değil mi? Bu da George Didi Huberman. Huberman'ın kitabını... tane daha Ha, öyle mi?
Hüberman'dan çok Hemen var. yanında. Daha gelecek. Var mı? Daha gelecek. Dide Hüberman'dan duyulur kılmak. Hani çok okumadım. O yüzden fikirlerini bilmiyorum ama çok ismini, dipnotlarını, bazı yerlerde dipnotlarını gördüm. Abi de buymuş. Hani o yüzden bir fikirlerine bakalım dedik. Kimmiş bu Hüberman? Tabii onu demişken başka bir Dide Hüberman. Bu da neydi? Şey yayınlarıydı ya. Hemen söyleyeceğim arkadaşlar. Lemis yayınlarından. Dide Hüberman. Bu da ne? Ne duygu ama. Ama duygu ne? Böyle güzel. Kapağı çok hoşuma gitti böyle. İşlemesi falan. Yine sanat, estetik, siyasetle ilgili bir şeyler galiba. Dediğim gibi fikirlerini bilmiyorum ama okuyunca Buldum bir tane daha anlatırım buldum. inşallah. Gene George Dide Hüberman. Bir tane daha. Bu sefer ne? Ve Niki Giannari. Bu da Musallat. Kesin böyle bizim 3 harfleri falan anlatıyorlardır. Tabii ki değildir de ne olduğunu bilmiyorum inanın. Hani genelde böyle fotoğraf, filozof, siyaset ya genelde siyaset, sanat felsefesi, siyaset, sanat, estetik felsefesi gibi okuduğum kitaplarda, dipnotlarda görmüştüm. Galiba öyle şeyler anlatıyor. Bence güzeldir. Kanalımızda yine bak şeyi unutmuşuz. Evet. Bu seriden bu kalmış. Fragmanlar, kişiliği, öğretisi ve alımlanması. Karışık koymuşlar çünkü. Anaxagoras'ın eseri arkadaşlar. Hem halde her şey, hem çokluk, hem küçüklükte sonsuzdu. Yine bu da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ketebe yayınlarından. 130 liraymış. İncecik kitap. Bir tane daha Hüberman var, istersen onu da göster. Evet. Bir Hüberman'ımız daha geldi. Giruzu'nun kokusunu almak. George Didi Hüberman. Fransızcadan Burcu Yalım çevirmiş. Gene Lemis yayınlarından. Kapağı çok hoş. Gene böyle resimler, yorumlar. Kesin böyle bir şeyler çıkacak çünkü. Ya güzel bir felsefe kitabı olduğuna inanıyorum. Ama şöyle bakınca bile anlıyorum artık biraz şöyle mantığına. Okuması da anlaması da zor bir kitap olacak. Kanalda sunumunu isterseniz gelir diye tahmin ediyorum. Kanalımızda kendine ait oynatma listesi olan ve bütün serisini bitirmeyi planladığım gene bir yazar. Kim bu? Nuri Pakdil. Bu sefer şöyle 6 kitabını birden aldım. Genelde zaten seri halinde yazdığı için 4-5 kitabını birden alıyorum. Bu sefer Otel Gören Defterler serisi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nuri Pakdil ile ilgili zaten görüşlerimi 1-2 tarih inceleme videosunda paylaşmıştım. Görüşlerim hala değişmedi ama bütün külliyatı bitireceğimiz için aldık Ketebe yayınlarından. Siz para vermeyin bence, gerek yok. Görüşlerine katılmadığı için. Ben izleyenler varsa. görüşlerine hiç katılmadığım için Katılmadığımız yani için. çok öyle dolu bir insan olarak görmediğim ve çok abartıldığını düşündüğüm için. Yani şöyle zaten ince 6 kitap isteyenlere videolar hani böyle 1-2 kitabını birden inceleyecek şekilde de çekebilirim. Başka türlü de. Ama dediğim gibi bütün külliyatı bitireceğiz. Nuri Pakdil'den 6 tane kitabımız var. Sonracığıma Sınıflandırma bölümünden geldiğince. Ejder Okumuş Hoca'dan Medeniyet Bakışı ve Siyasette Din İstismarı Tartışmaları. Ejder Okumuş'tan gayri resmi olarak yüksek lisans dersi almış bulunmuştum. Gayri resmi tabii, öyle resmi olarak değil. Öyle katıldım yani, öyle söyleyeyim derslerine. Onun da birçok görüşüne katılmadığım yer var. Ama yine de biraz daha diğerlerine göre Türkçesini bildiğim, Türkçesini beğendiğim, literatürü kullanması ve bildiği dillere hakimiyeti beni etkilemişti. Fikirlerine her ne kadar çoğu noktada katılmasam da yine de okumayı tercih ettiğim insanlardan. Bu sefer de gene 2 kitabını aldım. Siyasette Din İstismarı Tartışmaları ve Medeniyet Bakışı. Onun dışında Hermann Hesse, Hayat Ağacı'ndan Seçme Şiirler. Biliyorsunuz son alışveriş videolarında da bayağı şiir almıştık. Okuma şeyinde de görmüşsünüzdür. Şiir seviyoruz. Özellikle romantik şiirleri seviyoruz. Böyle hanımla birbirimize okumalık şiirler çok hoşumuza gidiyor. Dışarıda böyle bir yere gidip kahve içerken hoş oluyor. Hoş oluyor. Hermann Hesse'nin de bu yeni çıkmıştı galiba. Güncel görmüştüm. Bakayım. Doğru. Mayıs 2025.
34'te Hesse yayınlamış. 25'te Epizod Yayınları. Sevdiğim bir yazardır Hermann Hesse. Alman edebiyatında önemli bir yeri var zaten. Bilenler bilir, Nobel Edebiyat Ödülü falan almıştır. Onun dışında Su, Kan ve Akıl. Mitolojiden felsefeye geçişin hikayesi. Fol Yayınları'nın bu son dönemde yayınladığı birçok kitabı çok beğeniyorum. Sevdiğim bir yazar olarak Ünsal Çimen'i söyleyemem. Çünkü daha önce hiçbir kitabını okumadım. Ama Fol Yayınları'nın dediğim gibi bu son zamanda bastıkları hem kapak tasarımı olsun hem konular olsun ilgimi çekiyor. Hem tarih hem felsefe hem mitoloji. Merak ettim. Konuda ilgimi çekti. Dedim bir bakayım. Böyle yılanlı mılanlı kapak görünce. Bir hoş mu geldi? Bir hoş geldi belki de. Sonracığıma evet. Yine böyle bir seri aldığımız bir hocamız Şükrü Erbaş. Şükrü Erbaş Ankara'ya gelecekmiş arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Geldiğinde elimizde imzalatacak kitaplarımız olsun diye. Şiirlerini okuduk. Şiirlerini Yazılarını bitirmiştik. Evet. Bütün yazılar 1, 2, 3 şeklinde aldık. Dediğim gibi 1, 2, 3 şeklinde aldık. Son kitabı ben Annemin Hecesiyim. Çocuk kitabı ama okurum. Hiç sorun değil. Ben çocuk edebiyatını da okurum. Çok severim. Ve bir Sitem Taşları deneme kitabı. Yani ya zaten şeyini seviyorduk. Şiirlerini çok sevdiğimizi biliyorduk. Düz yazılarını da galiba Oya mı söylemişti? Videonun başında bahsettiğimiz Oya arkadaşımız galiba düz yazıları da şiir gibi abi demişti bana. Öyle bir hatırlıyor gibiyim. Oya söyledim mi? Söylediysen mesaj at. Severek okuyacağımızı düşünüyoruz ve zaten Ankara'ya gelmesini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bunların hepsini imzalatacağız. Evet, ama o kitabı çok kötü göndermişler. Evet, bu kitabı çok kötü göndermişler. Bayağı bükülmüş yani. Zarar görmüş. Evet, hoş değil ama ne yapalım işte bazen böyle kargo alışverişlerinde böyle şeyler de oluyor maalesef. Şöyle göstereyim. Sonracığıma videonun başında bahsettiğim Ahmet Ağaoğlu'ndan 2 kitabımız daha var arkadaşlar. Türk Alemi ve Ben Neyim? Gönülsüz Olmak. Birisi Can Yayınları'ndan, Miras serisinden. Bir tanesi gene Doğu Kitap Evi'nden. Ne diyor? Bak Ağaoğlu diyor. İkinci Meşrutiyet diyor. Orta Asya Türkleri diyor. Yani dediğim gibi Türkçülük konusunda önemli teorisyenlerden biri olmasına rağmen çok ismi diğerleri kadar belki hak ettiği yeri bulmuyor. Okuyalım. Onun da fikirlerini isterseniz sizlerle paylaşmaya hazırız. Durum bu. Evet. Onu gösterecek misin? Göster. Şöyle katladım isim görünmesin diye. Kendi paramızla aldık. Reklam falan değil. Evet, Yasal uyarı. Yasal uyarı. Kendi paramızla aldık. Görünüyor Reklam mu? falan yok. 4712 lira tutmuş. Evet, bu kadar kitaba 4700 neredeyse 5000 lira verdik arkadaşlar. Kitaplarda tekrar şöyle son kez göstereyim. Yani kitaplar bunlar arkadaşlar. Yani bu kadar kitaba kaç bin liraydı aşkım? 4000 4700 lira. neredeyse 5000 lira. Yani şu kadar kitap. Ya şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çoğu zaten fark ettiniz. Hani böyle ilmi kitaplar daha hacimli ama hani böyle daha çerezlik diyebileceğiniz kitaplar var. Şunlar felsefe kitapları. Hacimsiz olsa da okuması çok zor kitaplar. Yani şunların günde ben aşağı yukarı tahmin ediyorum. Buradan ikişer okurum. En az o da. Hani tezmez yazıyorum yoğunum diye. Yani normalde şunu bir günde okurum. Aynı şunları birer günde bitiririm normalde. Ama şunlar çok çerezlik olabilir. Ona rağmen yani şurada aslında benim normal bir zamanda 1 aylık kitabım yok. Hani 1 ay belki. Ama 4000 küsür lira. Kadraj anlamadığımız şekilde bozuluyordu arkadaşlar. O yüzden bir durdurmak zorunda kaldık. Evet, kadrajda bir sıkıntı var. Neyse. Dediğim gibi böyle çok çerezlik kitaplar aslında benim için. Hemen böyle okuyup geçebileceğim kitaplar. Yani sonuç olarak şurada kaç kitap var? Saymayacağım şimdi. Hanımım çok kızıyor. Videoda böyle sayıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 falan kızıyor bana. O yüzden saymıyorum ama herhalde şurada bir 30'a yakın kitap var mıdır? Yok. 25 mi? 25 falan diyelim. Normalde burası benim 1 aylık kitabım ama 5000 liraya yakın. Kitap pahalı.
Ama siz ne yapabilirsiniz? Hemen. Hemen oraya bağlayacağım. Siz ne yapabilirsiniz? Bu kitaplara bu kadar para vermenize gerek yok. Kanalı takip edip hangi kitabı öncelikli sunumunu istediğinizi söyleyebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince o kitabı size alıntılarla beraber izah etmeye çalışırım. 34 kitap var sanırım. Evet. Göz ucuyla saydım. Bayağı kitap işte. Bir şey diyeceğim. Bunlar ücretsiz kitap da gönderecekti. O gelmemiş. Ücretsiz mi? Ücretsiz bir tane kitap olacaktı. Yok, hediye. bir önceki serideydi o. Allah. Bunda yoktu. Var diyordu. Biz mi seçmedik acaba? Yok, Ben bunda onlar yoktu. için kenara ayırıyordum. Hani şey yaparız, hediye ederiz insanlara. Tamam. Ya onları ayırıyoruz da işte kadrajı gene düzelttim. Alette bir sıkıntı var arkadaşlar. Tripod'da bir sıkıntı var. Yukarı doğru kayıyor. Evet. Neyse, buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmenizi, yorum yapmanızı, ilgisini çekebileceğiniz arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ediyoruz, istirham ediyoruz. İlk defa bu videoyla kanala geldiyseniz mutlaka kanalı bir incelemenizi tavsiye ederiz. Sosyal bilimler adına gayet çeşitli sunumlar olan bir kanal. Bir kütüphane. Evet, Kendi kütüphane. çapında. Kendi çapında bir kütüphane olma yolunda ilerliyor. Siz ne dersiniz sayın yönetmenim? Bence de abone olsunlar. Abone olsunlar. Şöyle oluyor. Her gün bir video paylaştığımızda ilk 5 dakika içinde bir iki kişi gidiyor. Evet, abone gidiyor. Çok alıştık artık. Video paylaşıyoruz, abone gidiyor. Niye Üzülüyoruz. gidiyor anlamadım. Üzülüyoruz. Hadi bakalım. O zaman ne diyelim? Herkese Kolay gelsin.